Toi dorkari hísabe, zorurot hísabe hámaha kissú hotá hoó forer. Kiyólla woktór uore, thaimor uore foóñsai no dile ar honó uggwá obus maincé añáráre hotá inde no hoó, honó kiyé héen hoibó buliyaré toggúri hotá hín foóñsai diya foredde onorár hañsé. Tóile mor báiyain, Busidongor mazé Mog bagi ókkole hondilla gorí ottasar gorér, hon kisimor zulum gorér, hoibar zuudda nái. Héndilla Mongdor mazé hondilla gorí bepordayi zulum gorér, hoibar zuudda nái, onorá dehór, fúnor, zanor. E zana fúna iín algó óibo de hoóñtte hoibar nái. E zana fúna iín Mog bagir zulum, Mog bagi hótom óibo de, Mog bagire añára, añárar dec Arkanottú hótom gorí feli faijjum de hoóñtte hoibar nái. Añára zodi solla sulukir mazé, ijtimai hamor mazé añára kodom dhali dóile, enferazi ham no gorí dóile. Toi ijtimai hamor maáni ki? Enferazi hamor maáni ki? Mor báiyain, enferazi ham ki hoór né? Ze zeén hoóbo hoógoi, ze zeén goríbo hoógoi, aññí WY goijjúm. Aññí WY goríyaré, nicá theblet goríyaré, gór bañdiyúm, fuzíyain faliyúm. Yián óilde enferazi ham, najayez ham. Ar kiyé hoódde, hoódde aññí NGO goijjúm ni, NGO goijjúm, baade NGO-t góliyaré thiañ foicá hamai, fuzíyain faliyúm, aññí yó háiyum loiyúm. Yián óilde enferazi ham, enferazi báfa. Ar kiyé hoódde aññí tabbe goijjúm, tabbe, tabbe. Aññí tabbe goijjúm, fuzíyain híngori faliyúm, honókiyór hotá no fúniyúm. Yián óilde enferazi ham. Ar kiyé hoódde aññí Mog bagire hána saman añçá diyúm. Hána saman añçá dile Mog bagire Bangladecóttu kiniyaré Mog bagire saman añçá diyúm, baade aññí héngori soliyúm. Híyan óilde enferazi koul, enferazi báfa. Ar kiyé hoódde aññí honókiyór hotá no fúniyúm ni? Din to duniyaittú bofúrai zaibói, aññí mosóid modarasa gorát táikkúm. Aññí modarasa gorát táikkúm, sanda tuli tuliyaré, baade de asé ki nam hoó, fuaindóre fonná foraiyúm, modarasa baindúm, fuaindóre fonná foraiyúm, baade honókiyór hotá no fúniyúm, añár gán bála ham. Yián óilde enferazi báfa. Ar ki hoódde aññí decót mastori goijjí ni, eçéo mastor, deinla refugee mazé eriya. Aññí fuaindóre private foraiyúm, fonná foraiyúm, baade aññí iskul kúli diyúm, baade añár gán barik ham, añár gán aññí goijjúm. Yián óilde enferazi koul, enferazi báfa. Ar ki hoódde añára házoinda minna gunda fathi goijjúm. Bangali de asé ki nam hoó, ei giya border guard fulicoré thiañ foicá hábai hábai, recót di diyaré, añára eçé tákiyum, fathir nam di koumoré bút bana banaiyaré mari diyum. Koumoré kidnap ó goijjúm, kotol ó goijjúm, baade saiyóya fathir nam diyum. Añára Bormáre maribólla zaiyum, Arsáre maribólla zaiyum. Hé hoói fathir nam di di, baade Bangali gundaré de asé ki nam hoó, Bangali gunda border guard fulicoré thiañ gús di di, añára zindigi eçé goijjúm. Yián enferazi báfa, enferazi koul, yián dile gumra dasor lain. Ar ki hoódde no, añára president goijjúm. Refugee-r añára president, añára leader. Zendilla gumra ókkol hoçé fúlor sora gola di di duñr diya. Fúlor sora gola diya diya, fise fise duñr diya, buli goru dóilla gorí gorí ariya. Hoóde de gumra ókkol. E gumra ibá yó enferazi báfa, enferazi koul. Mor báiyain. Ar hodún hoóde añára tal bazana goijjúm, tal bazana nasiyúm. Maiyafuain, morotfuain boniyaré nasiyúm, baade mela cóbat biyát mazé nasiyúm, tal bazana goijjúm, baade dúl hottal baiyúm, tal bazana goijjúm, maiyafuain boniyaré nasa dóijjum, kúci goijjum, boñl kéla diyum. Iín óilde enfrazi koul, enfrazi bafa. Boñl kélaiyar peliyar ókkol zehón Jarmanittú aiccé hoór, ítattú fouji thim hodún asé, hátiyari thim ki asé? Jarmanittú zibá musolmanor fua rifujir mazé aiccé, hítattú hátiyari thim asé né? Fouji thim asé né? Accá, tattú boñl kélar thim asé. Boñl kélar thim loi Arkanot zaiyaré larái goríyaré decór mosola hól gorí faribó né? Nofaribó, nofaribó. Mog bagiye guli maille, Bormaye durung maille, tuáñr boñl kélar kélaçiye ki bal hári faribá né? Nofaribá. Tóile eçé zedún añára rifujir mazé gorír, iín beggín enfrazi ham, nizor moncá fura gorídde, nizor arzu fura gorídde, zar hoóp te maridde. Zar hoóp te kuríl mariyaré añára ki gorí félaidde? Hótom gorí félaidde. Tóile elaiyó enfradi ham, enfradi koul, enfradi bafa, onoráre sáf gorí dahá diya giyé toó. Ehón ela ejtemai koulor mazé aiyó. Ejtemai bafa, ejtemai hamor mazé aiyó. Ejtemai ham ki? Ejtemai ham óilde zedún ham hoiyé, enfradi ham, ham híin nogorón. Saiyó, mosóit madrasa dó nogorón ni tóile? Fuain dó nogorón ni, ehén hoiba ya? No, no. Híin bura maincé forok. Ziín bura manúic osol ói giyé goi, biyaraimma ói giyé, biyaraimma mastor moloi nái. Biyaraimma, diabetes ola, pressure ola, oinno oinno biyaraimma moloi mastor nái. Ziíne hátiyar hañdót loi nofaribó, ziíne longca hañdót loi nofaribó, ziíne 47 mari nofaribó, ziíne durung mari nofaribó, mizail mari nofaribó. Héndilla moloi mastor hodún nái. Ei híbaye mosóit madrasa híin goruk. Hotá buzó niya? Tó añárattú ki gorá foribó? Ejtemai ham gorá foribó. Ejtemai ham ki? Thennin loi, gan hañdót loi maron goi. Thennin loi, gan hañdót loi zodi nomarile, tuñíyo fúrai zaiba goi, tuáñr nosolo fúrai zaiba goi, tuáñr dino zaiba goi. Tuñíyo Ingras ói zaiba goi. Kiyólla Ingrasor dawot, Yahud Nasarar dawot beci soler. No buzó, onorá dehó tó suke. Yahud Nasarar batelor dawot beci soler. Tó batel hótom óibo de hoóñtte, tuñí thennin loi gan hañdót loi mara dóille. Tó yián óilde ek nombor mazé ejtemai ham. Tóile dui nombor mazé ejtemai ham ki? Solla suluk on, solluk tagon. Tin nombor mazé ejtemai ham ki? Beggínor nozoriya eddil loi beggíne ekkán ham goron. Sair nombor mazé ejtemai ham ki? Ek báiyore ek báiye maf gorí di felon, hásorot no rakon, adawoti ducmoni híin no rakon. Kiyólla adawoti ducmoni zoriya ducmon boli zaibo goi, tuñí ar de añí hótom ói zaiyum goi. Ki ze? Ejtemai koul ki? Ek musolmane ar musolmanolla ducmoni no rakon, ek báiye ar báiyolla ducmoni no rakon, ek báiye ar báiyor fisali fori no takon, ek báiyore ar báiye maf gorí don. Yián óilde ejtemai koul. Zodi hándilla añára ek báiyore ek báiye maf no di dóile, maf gorí no di dóile, ekzonor foti ar ekzonolla ducmoni rakí dóile, ducmon main targetor mazé foóñsi zaibo goi, añárare hótom goríbar rastar mazé foóñsi zaibo goi, añára ducmonore hótom goríbar dhákiyo zani faijjum. Mor báiyain. Tóile añárattú ziín gumrai rasta hoiyé, enfrazi ham hoiyé, híinottú añárattú touba ilallah goríyaré. Allah tabaraka wa taala formadde, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah taubatan nasuha wa taubatan qablal maut. Allar hañsé ei Ramzan Córifor mazé báiyain touba goríyaré, enfrazi hamoré edi félaiyaré, añára ejtemai nozoror mazé óiyaré, ejtemai torika loiyaré, Ejtemai fikira loiyaré, ejtemai báfor mazé añára kodom dhaliyaré, añára beggúne solla suluk hamdor sáte, añára beggúne dase ki nam hoó, وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, azmu darajat, azmu darajat. Ó mor báiyain, Allah taala azim darajat dibo hoódde. وأولئك هم الفائزون hoódde. Tóile bili mor báiyain, Allaye toggúne añáráre faiz goríbo hoór, zitai dibo hoór, kamiyabit foóñsai dibo hoór. Tóile añáráre Allaye azim darajat dibo hoór. Te añáráre Allaye diyé dé jana de mal loi, añára Allar rastar mazé zettót mazé jihad fi sabilillah goríyum, Allah tabarak wa taala añáráre duniyait ó kamiyab goríbo, ahérat ó kamiyab goríbo, azim darajat dibo. Allah tabarak wa taala dase ducmonor boti añáráre faiz gorí dibo, zitai dibo, mor báiyain. Tóile añára dase beggúne ejtemai nozoror mazé aái zaiyói, zedún enforase ham onoráre dahái dilam, iín bilkúl nogoríba mor báiyain. Iín eçé félai. Iínor zoriya añára decó loi nofaiyum, koum ó hótom ói zaibói, añára din ó hótom ói zaibói. Enforase hamor zoriya. Hétolla ejtemai báfa, ejtemai fikira, ejtemai kodom, ejtemai ham, añára dase ki nam hoó, thennin loi, gaan loi, dase ki nam hoó, añára ducmonoré mari hótom gorí félaibolla, añára beggúne Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti óiyaré, añára tokbir foriyaré, mara dúri ói mor báiyain. Maijjó, halas, mokori ke jala, hótom ói zaibói. Zodi no maro dé óile, zar zar hara tete báiyo dé óile, zar zar hara tete baad, duniyaittú hótom ói koborot zaibói.